Tanahku, negeriku yang ku cinta, Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Mas, saya biasa ngopi toh, Mas. Ini dari sini loh kopinya nih, ambilnya susah di pucuk gunung loh, Mas. Nggak mau beli, Mas? Ini gimana ya kalau Telur. Telur, telur, ayo Bu, beli telur ya Bu. Ayo telur gede-gede banget nih, kayak yang jual telur, telur Bu. Ayo telur, tong sini tong, beli telur ayo tong. RM2 berapa? RM2 satu biji aja kalau gitu. Gak ada. Oh, telur bebek berapa, Bu? Telur bebek sekilo seperempat RM2. Beda sama kopi yang lain ini. Mak saya Ini Ini kan lagi seringgit, mahal banget, RM2 apa? RM2 gimana? RM2 gimana? RM3 dong, nggak apa-apa. Ayo Bu, beli telur ya Bu. Ayo telur gede-gede banget nih, kayak yang jual telur, telur Bu. Ayo telur, tong sini tong, beli telur ayo tong. Dari plastik bisa banget. Banyak duit pasti. Apa lo? Lu ngapain? Kabur, kabur. Laku keras kayaknya nih, Bang. Iya. Bang, Apa, Bang, apa? Kenceng nih ya. Lu tahu ini tempat sama? Saya nggak bisa, nggak bisa. Tempat siapa emang? Ini lapaknya Bang Bendot. Paksa. Iya, paksa. Gua nggak mau tahu. Ya. Paksa. Bayar pajak. Nggak ada, ini nggak ada. Bayar pajak. Jangan-jangan ini dagangan air, Bang. Bayar pajak. Ya Allah, Mana duit? ini nggak ada air, nggak punya duit, Bang. Kalau nggak gua acak-acak nih. Ya Allah, nggak ada duit air, nggak ada, nggak punya duit air Dasar jualan. ini. Gimana ini modal? Bayar, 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 bayar. Astagfirullahaladzim, ya Allah, ya Allah, ya Allah, duit air, Pak. Duit air nih, aduh. Ini uang harus kasih ke Bang Bendot. Apa ini apa urusannya gue? Pangkang aja. Gimana nanti belinya? Apaan nih? Mau dihancur nih kalau nggak bayar, ha? Ya, hancur-hancurin dagangan kita dong, Bang. Haknya Bang Pasar nih punya Bang Bendot ya. Lu ingat tuh. Ini uang kebersihan, uang keamanan. Lu pakai lapak gua. Bang, namanya ngerebak lu pada. Di sini wilayah kekuasaan Bang Bendot. Siapa sampah-sampah yang ngebersihin? Kalau bukan Bendot. anak buah gue semua. Betul itu, Bang. Semuanya nggak duit itu lu ambil, Bang. Cara lu nggak kayak gitu, itu namanya nggak benar. Enggak, gua nggak. Banyak ngomong. Baru tahu rasa. Hah? Baru tahu rasa. Hah? Oh, namanya Bendot. Dasar perampok uang Tahu yang namanya Bendot. Hah? Ayo, kerjain. Pecah deh, ya Allah, habis semuanya. Nggak duit air, telur air, semuanya dagangan air, ya ampun. Astagfirullahaladzim, ya Allah, emang bener-bener dong nggak punya hati loh. Siang tuan. Ya. Gue tahu lu semua pasti mau ngabarin kabar bahagia buat gue. Sorry tuan. Nah, gimana pendapatan hari ini? Lu laporan ke gue semua. Lu. Begini Tuan, preman semakin merajalela Tuan. Mereka meminta pajak kepada warga Tuan. Maksudnya gimana? Preman tuh gimana? Preman semakin merajalela, mereka juga meminta pajak kepada para pedagang, Tuan. Jadi maksud lu kalah sama preman? Iya, Tuan. Hah? Iya. Senjata ini buat apaan? Mati kipe lu. Gua kagak mau tahu. Lu urusin tuh preman. Siap, Tuan. Lu bawa tuh Ikin sekarang sini. Baik, Tuan. Pokoknya lu Apa, Mas? Dengarkan dulu. Apa? Kamu harus bertemu Tuan Tan dan menjelaskan kenapa kamu tidak bawa aja. Dibawa kemana ini? kamu harus melapor kepada Tuan. Ini sedikit. Ini yang namanya Bapak Ikin, Tuan. Dia sudah mempengaruhi pedagang-pedagang semuanya, Tuan. Nah, jadi lu, hah? Gua tanya sama lu, kenapa lu belum bayar tuh pajak semua ke gue? Tuan, bagaimana saya mau bayar? Sedangkan preman aja setiap hari meminta saya. Saya nggak mungkin bayar ke Tuan. Lu berani bentak gue? Tidak, Tuan. Lu berani bentak gue? Hah? Tuhan, jangan Tuhan. Mau sama Tuan yang bagus. Preman-preman itu tiap hari meminta kami, Tuan. Gua kagak peduli ya. Lu sama preman atau kagak? Gua kagak peduli ya. Ampun, Tuan. Ini cepat Tuan, Tuan. Ini waktu, Tuan. Kami janji, Tuan. Kami janji, Tuan. Kami akan bayar, Tuan. Kami janji, Tuan. Kita janji, Tuan. Gua paling benci kayak gini. Lu kemarin pada bayar, hah? Dan lu terus nggak bayar lagi, gara-gara alasan yang lain. Gua kagak mau tahu ya. Pokoknya dalam seminggu ini kalau lu kagak bayar, tangan lu gua ambil semua. Jangan, Tuan. Kami ada duit, Tuan. Jangan, Tuan. Itu hal yang harus lu tahu. Hah? Anak perawan lu satu-satunya gua ambil sekarang. Hah? Lepasin anak kalian, Tuan. Tuan, lepasin anak kalian, Tuan. Ini akibat lu semua. Hah? Lepasin, Tuan. Lepasin anak kami, Tuan. Pokoknya dia menjadi milik gua. Sampai lu bayar semua. Anak gue jangan ya. Tuan, lepasin anak kami, Tuan. Tuan. Sini. Lepasin, Tuan. Lepasin, Tuan. Tuan, lepasin anak kami, Tuan. Tuan. Lu urusin lu gua lu dia semua. Sampai mau tunggu bayar. Lu ikut gua sini. Gua mau. Bayangin. Ampun dong, Mas. Ampun dong, Mas. Ampun dong, Mas. Ini juga berlaku untuk kalian. Apabila kalian ingin hidup tenang di Betawi, ingin hidup tenang di Betawi, di Batavia ini, kalian harus membayar pajak. Opa, tangkap dia. Akan bayar. Anak ini mana, Tuhan? Enggak banget sih lo, anak gue diambil. Sekarang gini nih, kita usaha. Kita perlu anak kita. Cuman dipacarin aja, nggak dinikahin. Neng bilang mah nggak marah, tapi muka Neng ditekuk kayak gitu. Neng nggak usah khawatir. Abang sayang sama Neng. Kalau Neng nggak percaya, belah hati abang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa? Tenang. Kenapa? Di pasar, Bang. Kenapa di pasar, Bang? Nggak ngomong tenang, satu-satu. Ngomong yang benar, yang jelas. Ngomong yang benar. Bahasa lo yang benar. Lo pada tenang dulu. Lo udah tenang, lo baru cerita ada apa? Kenapa masalahnya ada apa? Lo ngomong dah. Kenapa? Aduh. Waalaikumsalam. Jawab. Lah buset, udah jawab. Diem aja. Lu dari mana, bolot? Jawab salam gua. Gua udah jawab. Waalaikumsalam gua udah jawab. Gua ngomong sama gua. Iya gua. Dia mau tahu. Buset, bolot. Salam. Apaan sih lu gua tuh? Anjay. Ya. Pada ngomongin apa sih, Bang? Buset, Bang, gua nanya dari mana? Kurang ajar. Preman, ngapa jadi gua sih? Siapa yang bilang lu? Gua tahu. Lu dari rumah. Gua di pasar lewat doang. Ya lu dengerin gue. Preman. Lu ada bapaknya bertiga nih bilang sama gua. Emang Namanya apa? Preman. Namanya orang namanya. Pada mau kemana? Jemuran belum banget tuh. Lah, pada satu. Eh, tenang ada Raja Ali. Lalu ngapa begini-begini, Bang? Ada, Bang. Hah? Belajar silatnya yang benar ya. Ayo kagak bisa berantem. Aduh, ayo kagak bisa berantem. Aduh. Makan aja lo ya. Goblok aku lo. Lu jangan berani sama abang. Bocah kencur.